Abe-abe tala pu karing kekatamung pansariling panalangin para king kapasalamatan nang Edwin at ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bresilda, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Wenceslao Cañonero, Dondon and Yeyet Serrano, Danilo Layug, Jesus Estrella Jr., Jonalyn Kayanan, Chris and Helen Ocampo, Veronica Barion. Para king birthday nang Migs Cruz, Juanito Manabat, Maricar Bautista. Para king makapasubaling kayaduan nandi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Joel Marie David, Alison Jane David, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Andre Nicole Manlutak, Abigail Manlutak, Michelle Ocampo, Joy Sabado. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Vanessa Rose David, Raul Lenny Gosum, Sherilyn Losonio, para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Nestor, Sikat, Iluminada Tubil, Nicolas, Caleb, Lorenzo, Pascual, Corazon, Presi, Gliceria, Jose, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Marisa David, Jaime, Cristina, Vivencia, Jolica, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Faustino Roque, Luciano Lampa, Jesusito Kayanan, Armando, Carlos, Felino, Primitiva, Julia, Julieta Pecson, Dadita, Rogelio, Diomedes, Gloria, Ofelia, Eulio, Celso, Aurora, Helena, Romulo, Pasencia, Belen, Julio Edilberto, Valentin, Irineo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Alicia, Gregoria, Margarita, at ding miangubie tang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Santiago Apostol Parish Betis Fiesta Committee, Re Betis Fiesta Committee 2023 Service Program for Employment and Skills Development. Susundu na pu ning kekatamung Fiesta Committee ing pamananggap pung registration at application karing bisang mag-train king TESDA at mika-certificate karing makatuking programa: Electrician o Electrical Installation and Maintenance, NC2 and NC3 level. Mag-umpisa ya pung July 2023, 34 days ya pu ing training. Welding, NC1 and NC2 level. Mag-umpisa king August 2023, 34 days ya pu ing training. Organic Agriculture Production and Farming. Mag-umpisang August 2023, 29 days pu ing training. Industrial Sewing Machine Operation o pamanahi kareng kumpanya. Mag-umpisa ya pung September 2023, 20 days ya pu ing training. Kareta pung interesadung mag-aral karening training, libre mu pu ini nung akumpletu la pu agad ding requirements. At saupan da kayu pu ding king pamasahe o kaya king service papunta king training center o king pisamban. First come, first serve basis ya pu ini. Makiugnayan tamu pu kareng kekatamung Chapel Pastoral Council para makapalista na kayu at makapag-fill out form at ma-submit reng requirements. Samantalanan tamu pu ing libreng skills development program a yayampang na pu ning Betis Fiesta Committee 2023 bilang metung kareng proyektu na pangserbisyu para kareng memalen ning Betis. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu. Sakramento ning binyag o Sacrament of Baptism. Ing sakramento ning binyag yang magsilbing dalan da ring anggang sakramento, uling iti ing mumuna da ring anggang sakramento. King sakramento ning binyag, ing bibinyagan o mabibinyag, bubulusanan deng danum buntuk o kaya papalbug king danum. Ibabayu ya ing dati nang lumang pangatau at mayayaus yang anak ning Dios o Kristiano. Mayayaus tamung anak ning Dios, uling maging tamung Kristiano. Malilinis tamu king kasalanan a yamana tamu kang Eva at Adan. Ing milaut kekatamu king Dios at king pauli ning sakramento ning binyag, mibabalik tamu king Dios. Ing obispo, pari, o diakono, ila ring malyaring maminyag king ordinaryung panaun. Iti king oras ning kagipitan o emergency, ing ninuman pwede yang maminyag at sambitlan la ring makanining amanu a ausan tamung Trinitarian formula. Bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Atin limang simbolo ning sakramento ning binyag. Letter A, krus. Iti pasiwala na na king kapamilatan ning pangapaku nang Jesucristo king krus, meyatbus ing kasalanan tamu. B, maputing imalan. Iti tanda ne ning pamamiblas kang Jesus at ing bibinyagan pasibayu yang sinubling mebie kang Jesus. At iti simbulu ne ning kalinisan at dignidad. Letter C, laru. Ing laru o chrism oil, apapahid da king bibinyagan. Tanda ne ning pamagkalub na ning Banal a Espiritu para makiagum kang Kristo Hari, Pari, at Propeta, at patibayan ne ing kasalpantayanan tamu. Letter D, danum. Iti tanda ne ning divinong bie na ibat king grasya ning Dios at gagawan neng malinis ing pangatau ning bibinyagan. Ing danum gagawan neng dalise ing kekatamung bie at lilinisan ing kekatamung kasalanan. Letter E, sulu. Iti babie ne ning makasinding kandila, tanda king ing sala i Kristo, ya ing sulu ning yatu at babie ne ing sala karing pengari, tegawan ban munye sala king bibinyagan at king pamananggap da kaniting sala, munye la naman sala karing aliwa. Nung i Kristo yang sakramento ning Dios Ibpa, ing pisamban yang sakramento nang Kristo, at ding pitung sakramento, ila rang sakramento ning pisamban. pin pu ini. Kabana pa mu? Kabana pa mu pu aku. Sus. Sige pu, pota sakaling datang ya keta. Maitas ya banua, aleluya. Maitas ya banua, aleluya. Maitas ya banua, aleluya. Aleluya. Maitas ya banua, aleluya. Maitas ya banua, aleluya. Maitas ya banua, aleluya. Aleluya. Salpantayanan da kayang mebasintangan, maitas ya banua, aleluya. Salpantayanan da kayang mebasintangan, maitas ya banua, aleluya. Maitas ya banua, aleluya. maitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Tanggap ko upaya ing Espiritung Tata, patmutu kayu keti Jerusalem, abiu ka Yuda, abiu ka Samaria, angga sulpu ning yatu. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. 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 E paitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. E paitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu tamung Jesucristo. Pasalamatan taya para karing sablang kalam at grasyang pagkalub na kekatamu ibat banua. Dadalakit na katamu ibat karing kalungkutan papunta king tula, ibat king kasakitan papunta king kanawan. King katahimikan ding kekatamung pusu, panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran na kaluguran. Nung makananu tamung kaulagang kaulaga kaya, at panayan ing pamagbalik tamu banua. Ganakan tala ring dakal a beses e tamu menalig a kayang pupusan ing sabla tamung kasakitan. Ganakan tala ring dakal a penandit e tamu pinupus ing kasakitan ding aliwang tau. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding kaisipan mi misadya la para king panyatang ning kekang kayarian. Inyang dela mi Jesucristo king e ra ayabut ding kekaming panimanman, ban keta pagdulapan mi ya king keyang ligaya. Mananu na sanang atukyan mi ya, nung nu ya menimuna, at atuklasan mi ing kekeng kapanaligan king keyang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat King libru ning Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang depat na ampon ing tiru nang Jesus, ibat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan ning Banal a Espiritu karing taung pinili nang antimong keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan, antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune Meminyag ya i Juan king kapamilatan ning danum, dapot ikayu, e binang lambat ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Espiritu Santo. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ding apostol at ikang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian. Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo. At e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot mikatmuan kayung upaya potang datang ne kekayu ing Espiritu, at ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at angga na karing sikoti ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua kabang makalawe la keya, at ing biga timpanan ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya. Inyang bigla lang linto king arapan da ing adua kataung makaimalan maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, Bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Busal ning masayang kulisak, manikya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Busal ning masayang kulisak, manikya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Aleluya, aleluya, aleluya. kung sablang tau, makpak kayu. King mitmung tula king Dios kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yung pitakutan. King mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Busal ning masayang kulisak, manik ya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Papanik ya ing Dios king trono na. Busal ning masayang kulisak, at tiup ding trompeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitan yeng kapurian ing Ari. Busal ning masayang kulisak, manik ya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Kaya dalit kayung kapurian, magari ya ing Dios karing sablang bansa. Makalukluk ya king sagradung trono na. Busal ning masayang kulisak, manik ya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Busal ning masayang kulisak, manik ya ing Dios king trono na. Para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Pamamasang ibut king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan la sana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubli mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king dane wanan ning Dios. Inya atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning iglesia. At ing iglesia, ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage, nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus karing 11 at sinabi na karela, "Munta kayu king mabilug a yatu at panaral ing Mayap a Balita karing sablang tau. Ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapalwa lang demonyu, makapanyabi lang aliwang amanu. Agyang talnan da la ring ubingan, o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la." Kaybat nang migsalita karela, ing Ginung Jesus mitas ya banua, at linukluk ya king dane nang wanan ning Dios. Meko la ring alagad, at menaral la karing sablang lugal. Saupan na la ning Ginu king obrang iti, at pepatunayan na ing panaral da kapamilatan ning binye nang upaya karela, upayang makagawang mala. Amen. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kekayu ngan pu, Happy Easter pa murin pu. Kekayu ngan, paki-greet pa rin pu ing balang metung, Happy Easter pu kekayu ngan. Palakpakan taya ing Ginung sinubling mebie at ngeni pepaitas banua. Lately pu, nakarakal pu taung papa-bless kanaku. Among, bless ye pu ing anak ku, mag-board exam ya pu. Among, bless ye pu ing anak ku, mag-bar exam ya pu. Mong, bless yu ku pu, mag-exam ku pu. At dakal kareti, atin kareting maigpa-bless kareti, mibabalik la, ban pasalamat at sabian da, Among, aku pu itang binless yu kanita, dakal pung salamat. Mipasar ku pu. King sobrang karakal da reting mag-exam, anya pung minsan, ing kanakung kaklasing pari, ngana, ating linapit kaya. Sabi na nitang linapit, Among, dakal pung salamat, mipasar ne pu ing anak ku, nganang makanyan. Ay, congrats pu, ngana ning kaklase ku. Nurse na ka, nganang makanyan. Among, engineer ya pu, nganang makanyan. King sobrang karakal da, e mi na balu nung ninu karela, nung who's who. At balu ku namang ali naman e gana-ganang binless ku, mipasar king exam. Ali naman e gana-gana ila mipasar. Pero, balamu yata, king apansinan ku, obat balamu alang migbalik magpasalamat kareta namang e mipasar king exam. Pero mipasar la man o ali, ini mu, metung mu ing balu ku. Mipasar la man o ali, detang pepa-bless a reta, balu ku, sinubuk la, at erapan da ing kailangan dang arapan. Amen? Sinubuk la. Mipasar la man o ali, sinubuk la, at erapan da ing kailangan dang arapan. At karetang e mipasar, at pati na karetang mipasar, at e mu kareng mig-exam. Nune kekatamu ngan, ating metung a paganaka kekatamu. E naman ketang dirinan ko pung ausan dang consuelo de bobo retang e mipasar. Pero aminan ta man o ali, ating mipasar, pero e no man biasa, pero mipasar la, uling migpursigi la. Atin naman e mipasar, pero biasa la, at mebiasa la, uling sibukan dang mag-take ketang exam. Sometimes, the journey also matters. Sometimes, learning is also important like the test. And even sometimes, more important than the test. Minsan o maralas, itang pamagsadya mu king exam, mas importante ya pa minsan ketang akua mu ketang exam. Minsan o maralas, mas maulaga ya pa ing pamaglakbe kesa ketang pupuntalan mu. Metung ya na katutuan ning bie. Anya pung minsan, ating atlung mikakaluguran. Because of this shipwreck, mesira ing karelang barku, misadsad la king metung a isla. For 3 months, for 3 long months, ila mung atlu, rening atyu kening isla ngeni. Ila mung atlu. Salikut ta na la king lagyung Nelson, Eddie, at Lino. Yan, dening atlung mikakaluguran. 3 nang bulan, sawang-sawa na la king lupa ning balang metung. Oneng kabang lalakad ya i Nelson kening pasigan, kening pampang na ning dagat, menakit yang metung a takuri. Balu yu ne ing istorya kanyan. Menakit yang metung a takuri, at memirapal ya i Nelson. Kiskusan ne tambing ing takuri, pekinangan ne, bala makanita, o, pekinangan ne itang takuri. Mekinang itang takuri, kiskusan ne, ating takuri, patse kiskus me kanu, ating lumual a genie. Yan, balu yu ing istorya. At linwal ya ing genie, kakuskus nang Nelson, "Hoy, hoy, hoy, hoy! Meron kayong, dahil pinalaya niyo ako, meron kayong tatlong wish. Meron kayong tatlong wish." Memirapal ya i Lino, ampo i Eddie. Tambing lang memulay, "Ing wish ko," nganang Eddie, "ing wish ko, magbalik na ku kekami, amis ku no ring kumpari ku, ngana, misan na ku makipag-inuman." Boom! Mibalik ya tambing San Agustin, atyu ya tambing karin. Kaybat, itang kadwa, i Lino. "Ing wish ku," ngana makanyan, "birthday na ning asawa ku ngeni," ngana makanyan, "71 years old ne," ngana makanyan. "Buri ku magbalik na ku, amis ku ne i baby," ngana makanyan. Boom! Migbalik ya king San Miguel. Uling birthday na ning asawa na, atyu ya tambing karela. Ay ning i Nelson, uling mamulang-mulang ya, timan-timan ya, kabang tatalnan ne ining takuri. Timan-timan ya, pusit-pusit ya ili i Nelson. "Ot maili ka?" ngana ning genie. "Nanu waring wish mu?" ngana makanyan. "Ing wish ku pu, magbalik la ring adwa kung kaluguran keni," nganang makanyan. Ang hindi nakagets, mamatay kayo sa inggets. E na ko na naman mipatudtud potang bengi. Minsan o maralas, masanting. Masanting ing mibabalik at miras king penibatan at pupuntalan. Yan mu naman ing sasabian at papakit ning Ginu. Pero, minsan mu naman, masanting ing sulitan ing akit king dalan. King bie minsan, masanting mu rin akit mu at sulitan ing akatagpu mu king dalan. Our gospel today in the Ascension of our Lord tells us, so then the Lord Jesus, kaybat nang mekipagsalita karing keyang alagad, pitas ya banua, he was taken up to heaven, at linukluk ya dane nang wanan ning Ibpa. Pero nganang misundu ning ebanghelyo, but they went forth and preached everywhere. Dapot sinulung la at menaral la karing sablang lugal. Ikit deng pepaitas ing Ginu papunta banua, ikit deng migbalik king Ibpa, ikit da ning kaligtasan. Tutu ya ing banua. But they went forth and preached everywhere. Ikit da ne ing pupuntalan da. Siguradu ne ing pupuntalan da. Uling ikit de ing Ginung Jesucristo minta karin. Pero e la memirapal tuki karin. E la memirapal, e la ginagad munta kayabe nang Jesus. Bakit? Uling tiru nang Jesus karela. Wa, masanting ing pupuntalan. Pero tutu mu naman, masanting ya naman ing dalanan. E mayan, pero masanting. E masaguli, pero sulit ing dalanan. Inya e la memirapal, e la tinuki tambing. Ban nanu? Ban to preach everywhere, ngana. Ban agkat da la ring mitatauli naman king pamaglakbe pabalik banua. Aminan ta man pu o tali, masakit man pung pakiramdaman ini, dakal kekatamu mamirapal tamu magbalik banua. Dakal kekatamu mamirapal tamung aranasan taya ing banua. Mamirapal tamung miligtas, makananu? Lawan mu retang taung magkanda kuba-kuba king pamagpakwalta. Magmayabang king karelang kayatinan at kasikatan. Kabang e ra amamalayan at no karakal a kakalingwan king dalan. Lawan yu reng taung bisang tambing mikwalta at mibagwa king bie. Sukmaman da ngan ing pikwaltan at ing kapanakitan. Istung makalawe la mu king kaburian dang mikwalta, o te yu man lawen, minsan pati reng pengari, akakalingwan da nung lingapan ding anak, malungkut la ning asawa na, uling ala nong panaun karing pamilya ra, uling makalawe la mu king pikwaltan da. Minsan pa, ating taung panasakitan da la ring aliwa, abusuan da la, uling makalawe la mu king kaburian dang mikwalta. Akwa rang manako, magpatubung labis, magmalabis, maglaram, mandirait. Pagpalit deng pamilya, pagpalit do reng kalakbe ra, at minsan pa itaya ra at isugal deng kayapan da. Uli na mu ning kaburian dang mibagwa. O ini pu ing tandanan tamu. Ikatamu ngan keti, abe, ating banuang manaya kekatamu. Pero aliwa ikatamu magdala king sarili tamu karin. Ing Dios yang midala kekatamu banua, ya ing magligtas kekatamu. Amen? Pero bisa taman dinatali, lawan tamu. Ating tau mu ring bisang tambing sumikat at maging mayupaya. Panagalan da ngan ing kasikatan at posisyon. Istung makalawe ka mu king kaburian mung sumikat at maging mayupaya. O te yu pu lawen deng aliwang tau. Agyu rang panasakitan, siran deng aliwang tau. Agyu rang pagpalit ding kaluguran, inya balabaligtad la pakiabayan. Potang ala kang pakinabang karing tau ngaren, iyugse ra ka. Inya pakikwangan da ngan keti yatu ing buri ra. Uling bala ra, alang banua. Ala lang pikabsan, pati pibandian at upaya ring aliwa, panakawan at sasaliwan da. Dios man e da na kikilalanan, makananu pa kaya retang taung madanupan king dalan. O ini pu ing tandanan tamu, ikatamu ngan magnasa king banua. Ala yu keni pa ing banua, aliwa itamu ing midala king sarili tamu karin. E mu ngan akwa keti king yatu, at e mu ngan pakikwanan keti king yatu. Amen? So then the Lord Jesus, after He spoke to His disciples, He was taken up to heaven, seated at the right hand of the Father. But they went forth and preached everywhere. Ngening aldo ngeni, today, Jesus goes to heaven, but you are here. Atsu ka ngeni keti, ausan na ka to go forth and preach everywhere. Ing kutang, makananu kang manaral maski nukarin, to speak in tongues? Manaral ka, guli-guli sa ka king dalan? I bet not. You can speak in tongues by simply becoming a good person. Maging mayap kang tau, because goodness is the language everyone can understand and everyone can speak. Ing kayapan, ing amanung agyu dang sabian ninuman, nukarin man, agyu dang aintindian. Be good at what you do best. Nung metung kang tatang, maging responsable kang tatang. Nung metung kang ima, maging malugud kang ima. Nung metung kang anak, maging mapamintu at malingap kang anak. Nung pari ka, maging banal at mapakumbaba kang pari. Nung politiku ka, maging katiwa-tiwala kang politiku. Nung magobra ka, maging masipag kang magobra. Be good at what you do best. That's how you will preach everywhere. And that is how you will ascend to heaven. Yan, king makanyan a paralan, karin ing pangatau mu, dasnan na ing larawan nang Kristo. That is how your humanity can meet its divinity. Potang meging kang mayap, nung ninu dapat ika talaga. Karin mu akikilala at akakit, maging kawangis na kang Kristo. Mitatas ka banua, kayabe na. At king pamaglakbe mu, katataulian. E mu sana maging pigagap, e tamu pu sana maging pigagap itamung miras tamu banua. At e mu sana, lalung-lalu na, e tamu sana maging pigagap itang muna tamung miras karin. Nune sana maging pigagap tamu, lawan tala ring taung mitatauli king pamaglakbe. Ring taung mawawala, ring taung e makatuki, panayan mu la ing anak mung mitatauli, kaluguran mung malilili, ding kasalanan at makasalanan at detang taung e da buring tanggapan, detang taung pakakalulung e ra balu makananung mamaralan, ilang sopat, ilang panayan. Kutnan da kayu pu. Just to summarize all this point here. Ninu pung bisang miras banua, magtas lang gamat? O tau Betes, nukarin ko bisang munta? Ninu pung bisang miras banua? Bisa tamu ngan miras banua, le? O keta ko bisa. Nukarin ko bisa? Ninu pu? Magtas lang gamat. I want to see hands. O ngeni, kutnan, e yu bababa, e yu bababa, e yu bababa. O ngeni, tas lang metung gamat detang bisang miras na ngeni banua. Wala na. Bisa ta ngan miras karin, ale? Pero e tamu mamirapal. At potang e ka mamirapal, nanung pane tamung sasabian? E ta naman mamirapal, panayan tala ring ala pa. Panayan tala ring mitatauli. Munta ta ngan banua. Pero e tamu mamirapal. Panayan tala ring mitatauli king dalan. Ding makasalanan, ding pakakalulu, ding magkakasakit. Ban abe-abe tamung maglakbe king kaganapan ning bie. Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti ing Ginu tamung Jesucristo pepaitas ya king ligaya ning Ibpa. Karin manalangin ya para kekatamu at kayabe tamu. Nga tamung maus keya, O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. kayabe ring sablang maniwala king banua, manalangin tamu ban paniwalan taya naman ing yatu a nu na katatutubud Jesus, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang mebinyag kang Kristo, manalangin tamu ban tuparan tala ring kautusan a binye na kekatamu, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, manalangin tamu ban ayagyag tala kapamilatan ning kekatang pamibiebie ring ala pa keng kasalpantayanan a iti, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang sira kapanaligan, manalangin tamu ban ila at itamu e ta kalingwan ing maygit kang mayupaya kesa king sablang dewakan, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin tamu ban ila at itamu akit tamu king balang aldo ing kayabe taya manggaman king kapupusan ning yatu, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, itas tala king Dios karing kekatamung panalangin, ding pakamalan ding kamag-anak tamung mitatauli king pamaglakbe, ding taung magkasakit tuntun king mayap a dalan, ding taung makasalanan, ding taung magkakasakit at daranup. Itamu man sana, ayatdanan talang kasaupan, ban makatuntun la king dalan ning kayapan at kabanalan. O Ginu ming Jesucristo, gawan mung metung a pamaitas banua ing bie mi, metung a mapibabatang panyulung king bie at lugud mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Espiritu ra, ding sablang inutus ku karela, ituru yu la. Ban deti tuparan da la. Munta kayu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain ngening pagmasusyan ming pamaitas na banuang Kristong kekang Anak. Mananu na sanang ding keyang kalam, saupan da king mitas kayabe na karing tula ning banua, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad at king akakit da minukyat ya banua, ban king keyang pamaglukluk da ne mung wanan, apakiagum ne ing kekaming pangatau king kekang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layan makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming angkakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing palukub mu la at pabanal king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi. Kanitang benging mipanganyaya ya, Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne ing tinape karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kongan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Magbanua, magbanua, aleluya. Magbanua datang ya pa, aleluya. Magbanua datang ya pa, aleluya. Aleluya. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan ming panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan ming yayain ing kekang banal a Iglesia, at lawen ming midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, i Santiago at ding maligayang martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patnat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ing pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. A nung nu kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya't dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a magligtas kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagpulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing larawan ning kekatamung paintungulan, nyo ing kapakibatan karing sabla tamung kapagnasan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Jesus, mepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Jesus, mepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing alagad keti king yatu likwan na, mabilug a yatu a yanda, masanting a balik a panaralga, ban ding tau ikabus na. Jesus, mepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Sunggubat la man king arapan yu, ing Ibpa nang panaligan yu, ing sabian yu, ituru na kekayu ning Espiritu Banal. Mayan ning Galilea, at makalawe ko banua. I Jesus, pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Mayan ning Galilea, at makalawe ko banua. I Jesus, pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kaniting Eukaristia tatakman ming dibinung bie a ipagkalub mu king yatu. Saupan mu king tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga, a nung nu ya Ginu mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli, kaniti pung Domingo, third Sunday, makatutuk ya pu ing kekatamung special collection for World Communication Sunday. 30% na pu niti, kalupa na pu ning mebanggit nandin, miras pu king CBCP, Episcopal Commission on Social Communications, at 70% pu miras king Archdiocesan Commission, Archdiocesan Social Communications Ministry. Dakal pung salamat karing babie yung saup, lalung-lalu na para karing mas mangailangan tamung kapatad king parokya, king bansa, at king mabilug a yatu. Kabang pakiramdaman taya pu ing monthly financial report na pu ning Parish Finance Council. Magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. O ini pu ing financial report for the month of April. Deng cash receipts pu, mass intentions, 34,604. Mass collections, 440,236. Baptisms, 30,500. Weddings, 35,100. Funerals, 1,200. Canonical documents pu, deni reng baptismal certificates, confirmation, and marriage certificates, 3,900. Marriage bonds, 500. Use of facilities, keng pung basketball court tamu, 6,300. Donations for church projects, 76,485. Pilgrims fees, kareta pung bisita tamu, 22,690. Organization dues, 4,505 and 25 centavos. Second collection tamu pu Last month, 66,816. So, ing total cash receipts ta pu, 722,836.25 centavos. Pero atin tamu pung trust liabilities a 144,501, deni pu e tala pu pwedeng gastusan kareng operating expenses tamu. Ila pin pu deni. Second collection, 66,816. Donation for church projects, 76,485. Ampo pung confirmation, 1,200. Total pu, 144,501. So, ing net cash receipts ta pu, 578,335 and 25 centavos. O reni naman pu deng kekatamung expenses. Stipend and stall fees, 36,000. Salaries, wages, and allowances of convent staffs, deta pung sinaup inyang maleldo, ampo pu deng kekatamung sasaup, gardener, janitors, 150,410. Medicines, 4,343. Food, 25,249 and 69 centavos. Electricity, 39,724 and 61 centavos. Water, 2,550 and 65 centavos. Telecommunications, 3,938. Liturgical supplies and paraphernalia, 26,595. Office supplies, 5,565 and 55 centavos. Other supplies, 8,232. Furniture and fixtures, 24,815. Transportation expense, 678,000 pesos, sorry. Gasoline and oil, 9,738. Repair and maintenance, 21,012 pesos. Security services, 34,000. Other disbursement, 700 pesos. Prizes pu, last Easter party, 15,934 and 25 centavos. Computer equipment, 43,000. Air condition, 48,000. Trust liabilities pu detang ni-remit tamu pu king Archdiocese, 92,410. So, all in all pu, 592,895 and 75 centavos pu ing linwal a gastus. So, atin over 578,335 pesos and 25 centavos a cash receipts. Mika-deficit tamu pung 14,560 and 50 centavos for the month of April. Ing pung beginning balance tamu from March, karetang cash pastoral funds, parish funds, 230,258 and 39 centavos. Less deficit pung 4,560 and 50 centavos. RQS pu, babayaran tamu pu king Archdiocese, 26,280, and further studies of 1,000. So, a total of 40,840 and 50 centavos. So, ing ending balance tamu pu, parish funds is 189,417 and 89 centavos. Den naman pung kekatamung pera, kareng miyaliwa tamung pondo, ila pin pu deni. General Fund, 699,302 and 90 centavos. Cemetery, 453,896 and 40 centavos. BUB, 314,424 and 48 centavos. Vocation, 133,503 and 66 centavos. Cordero, 131,133 and 88 centavos. Heritage Foundation, 360,623 and 40 centavos. Arcas, Santiago Apostol Parish, 234,574 and 85 centavos. Trust fund tamu pu, 3,300,000. Santuario de Santiago Columbarium, 3,162,632 and 35 centavos. Deta pung Christ the King for apostolate service, 86,000 pesos. Dakal pung dakal a salamat kareng kekayung saup. Sana pu patuloy tayang saupan ing kekatamung parokya. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana ing pekamalala makapagnasan ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung pepaitas banua. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter pu kekayu ngan, mimingat kayu pu king pamanuli. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Ale, alelu, ale.